بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай вӀашагӀкхетар хӀанз тахан, иншааллахӀ, Даьла къахетамца, цхьа вай болх кӀезига бовзийта, вай нигат малагӀа дар, вай оаз дӀахазийта. ХӀана аьлча йистхулаш саг воацандаь, Европе Ӏовра, хьалар, дӀар, вай уйла, нигат цхьан оагӀорахьа хьаухаш оаз, тхо гӀазкхашца хинна, массахана хургдолаш да, царца генетически яхаш къамаьл деш нах ма бий вайна тӀаккха, цу наха духьала альтернативни аргда-кх вай цох мнени. Из массанеца уйла йоацилга хайта, из массанеца нигат иштта доацилга хайта, цу гӀулакхагӀа эггара кӀезигагӀа дар из долаш, эггара дукхагӀа дар вай аьттув баларга хьежжа, вай болх дӀахьоргболаш, укх комитето хьобеш бола болх, политически болх, йистхила везаш, дӀавахийта саг, ала дезаш дола хӀама дӀаала. ХӀана аьлча таханарча дийнахьа укх дунен чу латташ долаш дола чоалхане цхьа хатараш да-кх вайна латташ, вайна ховш йола Украине, Россе болаш бола тӀом ховш ма дий вай тӀаккха. Цигача тахан гӀазкхий боха мегаш ба, иншааллахӀ, боха бац цхьан дийнахьа, но уж боха гарга болхача хана цу юкъагӀа цхьа возможность хила мег вай хьалха дӀаяхача замангахьа вай хиннача мо шансаш, кӀезига вай истори юхадолхе, Горская республика йий гӀерташ, цхьа моттиг лелаяьй вай даьша, цу юкъе Джабагиев хиннав, кхыбараш хиннаб, 1917 году хиннад из. Царски Россия йийха-йийха, большевик хьатӀавоагӀаш, цу юкъе промежуток яьннай, примерно цхьа ши шу хиннад из промежуток, цхьа Ӏаьдал дийха-дийха, дӀачӀоагӀденна доацаш Ӏаьдал, из хьалха хиннад латташ. Цу хьала юкъе гӀолла даьнна, Первый мировой тӀом дӀаболабенна юкъ хиннай из, кӀезига хьалха. Цу юкъе гӀолла даьнна дукха возможносташ яьннай независимость кхайкае. Цу хана из аьттув баьнна бац вай. Цул тӀехьагӀа шоллагӀа возможность хиннай вай 1991 году Ельцин хьа а вена, вай Ӏехадаь, шоллагӀа раз вай шанс упустить даь вай цу метте. АллахӀа дикагӀа хов из шанс вай воспользоваться даь даларе дикагӀа хургдар или хургдацар, хӀанз из дувца йиш яц вай, тахан сага оценкаш е доаккхац вай, искренне хинна вола саг, цу замангахьа искренне ший къама дог лаза волаш вола саг, цунна АллахӀ раьза хилва, царех бехкаш доахаргдац вай, но шансаш я вай хӀанз ювцараш, вай мичахьа кхача гӀерт. Ер очередной шанс хила мегаш я, хӀанз хьатӀайоагӀаш йола шанс. Из хургья яхилга 100% ала йиш йолаш дац вай, хац вайна, АллахӀа мара хац. Но вай заранее цхьа кӀезига-дукха вай кийчам бе долалой, вай полностью аьттув ца боале, хотя бы вайна тӀехьа тӀайоагӀача поколенен хьалхашка, хьажабараш цхьа дулой хьажа аьнна, нигат хиннадар акхар аьнна, цхьа оправдани хургья вай, иншааллахӀ, цӀалата. ШоллагӀа, царна вайна тӀехьа тӀабоагӀачарна, через 20 лет, через 100 лет, ала хӀама хургда цар, вай даьша шоашта могар даьдар цу замангахьа, вай кераста цу гӀазкхашца юха кӀал ца дахийта аьнна, цхьа бахьан даьргаш хургда вай, как минимум. ХӀана аьлча из бахьан да вайна важный. Цудухьа кӀезига вай хӀама дича, кӀезига вай гӀа баьккхача, вай доккха хӀамаш карда яхац аз, вай дукха хӀама карда яхац аз. Никто не может нам запретить говорить. Мы можем сказать своё мнение. Мы можем сказать, что мы не хотим жить с этими русскими, что мы хотим жить независимо, не вместе с ними. Вай царгара дукха хӀамаш лайнад, дукха Ӏазап лайнад вай царгара. Вай царгара ца ловш хӀама дац. Из мел долаш дола хӀама вай лайча, тахан къамаьл деш нах ба вайна юкъе, хьажал, цхьаккха ца оалаш, Ӏийча ма ваьннавий саг, ваьннавеций, шоаца хила веза, хила валац цо аьнна, никто тебя за язык не тянет. Но не то чтобы вай царца хила дезац, аз алаш саг, е алаш, хӀана алац аьнна, бехк баккха валац цо цӀагӀа багӀача наха. Но как минимум цхьаккха ца оалаш Ӏе йиш ма йий сага, йиш яций? Как минимум, хьай баге къайла Ӏийча саго хӀама ма чох хьога. Нагахьа санна хьона цхьа моастагӀал де воаллаш хилча саг, ала йиш я хьа. Но уж лозунгаш цу хӀамо дог кӀертӀадо вай чӀоагӀа. Цудухьа вай оагӀорахьара, вай оаз вай дӀагучайоаккхе, как минимум вай де йиш яр из да вай. Вайгара дӀакхайка, адамашка дӀаала, вай гӀазкхашца хила безам ца хиларе, цар мел леладеш дола зуламах вай непричастный хиларе, цар зуламах вай цӀена хиларе, цох вай раьза ца хиларе. Из дӀаала йиш я вай эггара кӀезигагӀа. ИншааллахӀ, иштта моттиге АллахӀа ший аьттув боаккхалба вай, дӀахо вай кийчбаь кӀезига болх ба. Вай фу де лаьрхӀад аьлча, вай язъяь деклараци, хӀанз аз каьхат дӀалургда шоана, цу деклараци тӀа пункташ язъяьй вай, ялх пункт язъяьй вай. Цу пункташта вай раьза дале укхаза дерригаш, вай раьза дале, уж пункташ Ахьмада озвучить дергья укхаза видео тӀа. Озвучить даь, из видео вай выложить дергья интернете. Вай мнени дӀааьлча, вай даьннад вешкара. АллахӀа хьалхашка цӀена да вай. ХӀанз вай укхаза хьагулденна нах дий? ВаллахӀи, кхоана доагӀача къематдийнахьа чухьа мы можем сказать, как минимум, оаха тхоай оаз дӀахайтай, я АллахӀ, оаха дӀааьннадар. Кхоана вай тӀехьленна дӀагургда из вай дӀааьннарг. Вай яхац, оаш санна алац, хьалхарчар санна алац, минимум да из вай дувцар хӀанз тахан. ВаллахӀи, уже вай сий да из хьалдоалаш, гӀалгӀай сий. Кхыдола къамашта хьалхашка, укх деррига дунен хьалхашка вай сий хьалдоал. Из болх ба вай, иншааллахӀ, эггара хьалха дӀаболабе нигат дар. А дӀахо долаш дола хӀамаш АллахӀа мара хац фу хургда, мишта хургда, вай мишта дӀагӀоргда. Цудухьа поэтапно вай болх хьабой, иншааллахӀ, вай аьттув баргба, вайна ца могар вайна Дала тӀадилла дац. Вайна могар де а деш, дӀагӀоргда вай вӀаши дагадоалаш, хӀанз вай вӀашагӀкхийттача, вӀашагӀкхеташ, вай къамаьл деш моттиг я вай. Кхоана е мо йола вызоваш цу керастаний оагӀорахьара дукха хургья. Кхыбола нах хургба вай къамаьл хьадеш кхоана. Ва гӀалгӀаш, фу йоах оаш аьнна. Как минимум вай уйла, нигат дӀаала йиш я вай. Ер йоах оаха, хьал укхунах ер нийса хет тхона, ер харц хет тхона, ер да тха, вож да тха аьнна, дӀаала минбар хила еза, дӀаала саг хила веза, дӀаала организаци хила еза. Ер хьалха, эггара хьалха болх вӀашкаболча хана уйла йора аз. Из дехьара-сехьара оазаш хьаха йолаенначул тӀехьагӀа, гӀалгӀай, мичад шо, йистхулаш да шо, фу йоах оаш аьнна аьлча, Даьллахьа, хӀанз аз араваьнна цхьаъ аьлча, хьо малув аьнна хет, Ӏо вар араваьлча, Даьллахьа, Ӏа хьайгара ях аьнна хет. Цудухьа цхьа организаци вӀашкаелла, шура хургйолаш, пхи-ялх саг мара уж веце, 10 саг мара веце, уже организаци я из, уже жамаӀат да из. Цу жамаӀато уже ший жамаӀата цӀерагӀа деш дола къамаьли, аз сай цӀерагӀа деш дола къамаьл цхьатарра дац из. Из жамаӀата цӀерагӀа Ӏа дӀадаь къамаьл, из ялх саг мара веце, кхо саг мара веце, царех цхьаькха хьакхет, цхьаькха хьакхет, цхьаькха хьакхет, цох жамаӀат хьахул, цох беркат хьахул, нагахьа санна Дала дийгӀа дале. Иштта нигат да вай, иншааллахӀ, аьттув вай ма боалла болх бе. АллахӀа ший аьттув боаккхалба вай, паргӀато йоаккхалба вайна, корта мукъале лолба вайна АллахӀа. Цу кераста кӀалхара арадоахалда вай АллахӀа ший.